Всех приветствую. Үтүө күнүнэн. Бүгүн Алматыга барбыт. Уонна бүгүҥҥү видеоны мин сахалыы устарга сананным. Оннук диэн санааҕа тоҕо оннук диэн устар диэн сананным. Бу иннинээҥҥи видеоларым барыта нууччалыы, омуктуу буолар этэ. Аны бу сырыыга бүгүн мин Алматыга барбын. Уонна бу чайханаҕа кэллим. Уонна Көрсүһэбит манна сахалар буолан, манна билэр дьоннорбут бааллар. Онно табаарыстарбытын кытта биһиги бу казахскай аһылыгы уруобалыахпыт. Майгынныыр дуу, суох дуу, Минньигэс дуу, амтана суох дуу диэбит курдук, ону бу кыралаан сырдатан иһиэм. Онтон маннык видео сахалыы буолар дуу, аныгыскыга нууччалыы таһаарабын дуу, ким хайдах туох дии саныырынан аллараа маннык суруйаарыҥ. Маннык үчүгэйдик бары буллаҕына сахалыы устан иһиэхпит аныгыскы. Оттон киириэхпит билигин билсиһиннэриэм. Бу маннык рестораҥҥа кэллибит, бу аата Нават диэн баар сыыһа көстүүтэ буолуо били зеркально. Ону били меню көрдөрүөм дии. Хороҕо бу халыҥ баай менюлаах. Куорда бу хороҕо иһин көрөн билэбит. Били восточная кухня биһиэхэ Дьокуускайга баар буоллаҕына син барыта биир узбек иҥкинэ эт иһин буо дии. Ону кыралаан маннык аҕыйах страницаны көрдөрөр гыналарын уонна биир һоккобой түөрт ыһыылай тоҕус тиҥгэ манна тугун көрдөрүөҕүм курс курсун холобур Киһи миинин суохтуубуппа дии биһиги ону бу миинин көрөбүт, мииннэр холобур сыаналара бу мясо по-казахски диэн да холобур 2000 тенге хас буоларый 2000-ны биэскэ түҥэтэ ону холкуойунан таххар борщ диэн шурпа Оливье. Биһи туора тугу боруобалаан көрүөхпүт местный хаамыы. Вид, блин, туох хайыахпыт менюларгын талаттарааргын Что посоветуете, чтоб я вот хочу попробовать, да, казахскую кухню, и что вы мне посоветуете? У нас банкетный блюдо есть, свежий плов недавно открылся. Пельмени плов нават. Пельмени нават. Очень вкусно. Вам советую. А, на несколько персон, да? Вот это 5 персон. Вот А. это 5 человек. Вот это есть и фантазия есть, это тоже 5 человек. Все есть, шашлычная фантазия. 5 человек. А из супов что можно? Суп? Ага. Или бешбармак там вот. Там шорпа есть, мясо баранина. Очень вкусно. И мясо по-казахски есть. Ну вот, по-казахски точно закажу. Да? Ага. И плов Ампар. на 5 персон, вот это. Да, 5 персон очень вкусно. Недавно открылся на Казан. Вот он, табаарыспыт кэллэ. Валера саха чулуу Привет. Бу кыралаан кэпсиэҕэ Валера. Хайдах олорорун, тугу дьарыгырарын. Валераны элбэх киһи Дьокуускайга билэр. Онон кыралаан кэпсиэни көрөбүт. Амнык па. Атын хайдаҕай олохно? Ото көлүбүт эн ыраатта. Билигин кыра-кыралаан олохсуйаммыт, оҕобут оскуола барбыта, бастакы класска. Международный оскуола киллэрбиппит. Билигин оттон бэйэм оннааҕы компания үлэлиибин, казахскай компания. Промышленный холодильниктар оҥоробут. Ону таһынан бэйэм аутдур уонна куот таҥас Арба маҕаһыыннаах Да, интернет. булчуттар Саха уолаттара бу ситка кую наһаа бу манна описаниелара киллэриэхпит этэ страницатын. Ситка кую Баффин атахтаҥаһа Стэнли Это билигин востребованный хаус направление дии саныыбын. Ол сайынан барарга кэлэргэ уонна ыһылтан ыһыл мин санаабар. Поход даҕаны, булт даҕаны комфортно буолуохтаах. Да, оннук үһү. Онно мин бэйэм бу тема оннукатаабыт киһи буолан билэбин, какие тяготы ылалларын. Да бу билигин кыра кыралаан аспытын хакастыхпыт, ону били Валера уже манна опыттаах бу. Мин хаҥа боруобалыам, ону кини сүбэлээн биэрэн мин амтан иинэ этиэҕим. Ону дальше будем устан иэхпэ. Абынатарар диэн имеется в виду туох диэн? Хаҥараллара нууччалыы уонна тутталлара-хапталлара эрэйдэринэн-харахтарынан атын государствоҕа дьэр курдук санаабаккын короче. Уонна хаамый маннык киһи сөбүлүүрэ уонна туга үчүгэй диэни биһигини онно воспринимает как, как мы есть, Олора не вся Россия такая, но в особенности Иркутск, Москва, Питер, онно уже предвзятое осколор отношение. Биһи курдук. Да, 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 да. Бар, бар. Мама оннук Ол иһин Атын сиргэ сылдьар курдук буоллахан. Үчүгэй баҕайы. Онтон көрсөн кэлэн бардаххына хайыыллар, соһуйаллар. Бастаан талаллар, таайаллар типа бурят, онтон корей хаан да диэбэттэр. Биир икки киһи хаан диир. Тувини синьи. А так интэриэһинэй баҕайы бастакы experience. Биһи бастаан элбэх этибит буо. Бу оннук элбэх этибит. Бастаан баран алы как дома короче. Онтон резко, били, атыннык хаҥардахтарына, атын диэри Да, да, да. Билигин оннук ассимилировались в Казахстане, потому что ну, работаем с казахами, кыыспыт Олора уже түөрт тылы билэр буо. Нуучча тыла, саха тыла, Английскай. английский уонна казахский. А, да. Онно барытын бултуйар дии. Онно бу кухнялара майгынныыр диэханыбын биһиэнигэр. Ол эмиэ үчүгэй баҕайы. Барыта этте. Аха. А так бу манна Саҥа дьыллаан хайаан кыстаан баран туох бааралар. Комфортный гынан баран биирдэ эмэтэ киһи ахтан ылар манна бу икки күн анараа түөрт тымныы бүтэр ол хамыра тымныытын курдук тема буолбута. А так үчүгэй баҕайы. Единственное халгына Сиктаах, кырдык сиктаах осы. Оны бурок. Бар а. Сол бар. Минус курдук. А так. Уонна манна үчүгэй диэн туох круглогодичный отдых. Кыһынын холоро Горнолышка, айынын манна Капчагай диэн пляж баар, Чарын, Конца, иннин үчүгэй баһырдар бааллар. Плов праздничный день. Эттэрэ мына говядина уонна конина буолуохтаах. Ону бу хазы диэн. Бу да. Аха. Хазы диэн биһи хааммыт курдук только интэриэһинэй баатык тугу угаллар? Эт сыал сыал сыалан Сыалаах. Ага, брюшную часть. Да. Мунна эти перепелиное яйцо. Бу хазыны бэйэтинэн иһиэххин наада. Букуйбакка просто Да, да. Ага, бастаан деликатес. Бу национальнай кухнялар киирсэр. Шивай. Ага. Короче, бу хазы ынырык сбалансированное питание диэн ааҕыллар, потому что Сыата уонна этэ тэҥ буллаҕа дии. Уонна ынырык элбэх араастаах хазыы холура есть копченый, есть вареный. Уонна киһи семья семья хайда буһарарыттан олох атын манна обязательно хас биирдии ыал забой кэмигэр хазы оҥорор. Еще аҥаар аҥаарынан эбит. Аха. Уонна арааһынай бу холура аҥаар аҥаарынан баар, полностью эт хазыы баар. Онна туох интэриэһинэй баайа туохтаах структуралаах сүдаатын батта. Хороҕор оннук туустаах буолар. Это конина баар. Холура биһи сахалар тугу иһир буолбут жеребятина. Манна жеребятина эмиэ иһиллэр эбит. Только улахан бырааһынньыкка. Күнэһэбэттэн. Күнэһэбэттэн. Биһиги куду буота эбит. Точер. Аһанабыт дииллэр. Кыра баҕайы вот. Тугун интэн тугу сиэригиттэннэр хайылла. Онна то эмиэ то биһиэнин курдук эрдэттэн забойга бэлэмнэнэллэр, ыалларынан мустаннар кыттыһан ылаллар, либо кыттыһан забойдууллар, уонна эти үллэстэллэр эбит. Только манна эти ииллээх иирдээх дьоннор, короче, били среднестатистическая семья Дьокуускайга икки миэстэни ылар буолла. Манна буллаҕына примерно биир сыалайы ылаллар. Да, разы де. Разы. Онно иһиллэр. Беш бармак диэн, по идее, беш диэн өйдөнөр дии, бес, бес тарбах диэн. Илиинэн иһиллэр ас, по идее. Онно основной туга туох? Бу сымнаҕас чараас тиэстэ буолар. Лук, бу лугу буллаҕына предварительно бу тиэстэ буһа турар эт буспут уутугар буһараллар. Уонна в конце добавляют. Биһи бу хаас Валя, Люба буоламмыт зона отдыха дьоммут дии. Буһарбыппыт бэйэбит, хата еще баттабыллыбыта. Хатанар да. Хатанар эбит. Онно амтана эмиэ туох ба? Постный, тустаах уонна перестаах эрэ буолан киһи любой киһи аллергик да иһэр хайдах да киһи сиир. Онно туох мужской. Да. Ол киһи эр киһи хотуох нааданы. Эт. Эт тесте хортуоска. Да, да, да. Онно маннык по идее илиигинэн иһиэхтээх. Эп онно илиигинэн иһэн бараҥҥын бу сорпаа диэн. Бу улаана этэ буспут миинэ эһэп. Онно маннык иһэҕин. Онно өйдөөн көрбүтүм буолуо. Чааскалара барыта ручката оһох дии, пиалала. Бу мен оннук же туохтаах, нарративтаах. Маннык иһихтээх диэн. Тугу А, Хотя бы базовые просто типа. Биһиэхэ ыарахан үөрэтэргэ знаешь почему? Бе тюрктар буоллахпыт дии. Тюркоязычный буоламмыт ханаабытыгар чэпчэки курдук. Ол иһин улахан туох уурбаппыт. Серьезно? Серьезно не воспринимаем. Это үөрэтэр иннибин диэн. Онно холоро мин үлэбэр казахтары кытта буолам дии. Ол иһин холоро билэбин. Оннук атын тыллардаахпыт. Биһинэр вообще майгыннаабын. То биир, икки, үс, төрт диэн и то ону сыһан барабыт. Биһинэ манна брю, екю, үшү диэн ааҕыллар бу. Оттон кэл бар диэн Кэл бар диэн майгынныыр. Только эмиэ арый Холоро тох тохтоо диэн батта. Манна токта диэн. Онно төрдөн диэн манна 40 буолла дии. Биһиэхэ төрдө манна 40 диэн. Аҕыс сиэннэрэ сиэҕис сиэн холоро. Сүрбэ диэннэрэ дьарма диэн. Онно чэ ладно ол мыҥ диэн баар дии. Мыҥ диэн тыһыынча. Урукку саха тылынан эмиэ тыһыынча диэн мыҥ диэн. Э мун диэн. Ол иһин если биһи тыһын э сахабыт тылын сорох тылларын сүтэрдэхпит дии. Ну, по сути оннук буо. Ону балар курдук сохраняйдаан илдьэ кэлбиппит буоллар, мин өйдүөхпүт этэ, һэ. Потому что биһиэхэ в 30 с 30-х по 70-е основной тылбыт утратился. Весь көһү Да. Вот били биһиннинээҕи поколениелар кэпсэллэр это били автобуска хахалаан ардаххына үүрээһэллэрин. Ол иһин, конечно, сыграла роль. Ну, при советской власти здесь... А то колонизация буоллаҕа дии. Манна эмиэ баарта. Гынан баран здесь они сохранили самосознание. Онно кинилэргэ биһиэхэ били кинигэ баар дии холоро Николай Якутский Төлкө диэн дии. Хас биирдии ааҕыахтаах, хас биирдии үөрэтиэхтээх. Кинилэргэ оннук курдук эмиэ баар. Онно Путь Абая диэн. Абай Кунанбаев диэн оннук мыслителлэрэ. Ону аахтаххына дьэ оннук казах. Это уже Ага. Ол оннук курдук она эн нуучча да уол, саха да уол она аахтаххына өйдүүгүн диэн этэллэр кинилэр. Оттон оскуолаларыгар холобур кыыскар бу история казахская туора диэн кыһахтыыллар Баара. Бар да. Казахский язык тема. Оны история Казахстана диэн пока хо Улахан класстар. Улахан класстарга. Онно билигин хайыллар алфавит, ну и такие базовые слова обучают. Бу кыз оскуолата арай специфичный хос подходтаах үөрэтии Основаны үөрэппэттэр бастаан. Международный день. А, были английские не с алфавита начали, а с разговорного английского. А, small talk образе. Ол кэнниттэн, естественно, разговорный биллэхтэринэ им проще будет алфавит знать. Ол чааһа короче. Оттон лучше оскуола үчүгэй бу маннааҥы оскуола туох диэн А маннык мин тос манна кэлэн мамын туох хаха эрэ вообще маннык любой тренды впитывайдыр эбит, ха? Начиная от суши-роллы дии. Нырыктык ахта вот Дьокуускай суши-роллы. Манна нырык куһаҕан короче. Ота баар ынырааҥҥа үөрэн аалбытын була. О, биһиэнэ мин абыхырга ырытаам дьэ олора. Москваҕа дьаҥ ынырык ханалаҕыллаххына ча Дьокуускай ким диэн этэй? О, читмил тугун курдук, роллутун курдук, а? Ынырык ыарахан. Онно манна оннук жыһыанаҕа эн булбаккын һэ. Уонна биһи таҥнарбыт диэн хаха били мөмчик баара батта. Минус бэйэн. Ча зато стильный буола уонна обу ки өлөн хаалбыт. Зато ынырык моднявый баттын. Оннук курдук биһиннэрэ туох пайла. Стиль чаһыгар Зацикленный хос. Биһиэн олорон ынырык сильно молодежьтаах эбит. Онно хаха эрэ туох эбит. Ото барытыгар ахтаҕын. Ото ахта ахтылҕанын, наверное, таһааххара буолуо. Бу кыыс холоро баран кэлбитэ мин дьоотаам ырааттаҕа дии. Бу соторутааҕыта били Алматыга землетрясение буолбута дии. Ону туһунан кыратык сиһилии кэпсиигин да хайдах чувствуйдаабыккыный, тугу санаабыккыный, уопсайынан хайдах Вообще сир хамсааһынын мин бастаан тоққа билсибитим. Турция дьон, һэп. Гостиница аһаппытым. Онно арай төм ырыйда. Мейм эргер курдук. Оны оннук стакан бэйэ-бэйэтэ хайса. Хайда-хайда дальше утуйааллым. Оны асы турбутум нууччалар маннык чемоданнаах ресепшеҥҥэ тураллар. Онно уста маннык куотан эрэллэр бу. Куттананнар. Онтон манна буллаҕына арай биир киэһэ аһаан бараммыт, кини көрөһөттөммүт утуйааллыбыт. Онно онно хайдах эрэ дискомфорт буолан хаалла. Туора хамсыыр. Орон хамсаата короче. Туран кэллим. Валя кэргэним хайыр. Туох буолла ин диэтэ. Онно хамсыы турар. Люстра хамсыыр онно орон хамсыыр. Сразу Кыыспын ыллым. Кыыспын уһуннардым уонна соседтарга көрдүм. Соседтар таҥна тураллар онно. Хайыыбыты диэн, барыахха диэтилэр. Онно ыллым эрэ таҥас, конечно, биэбэлэм оһох буллахпыт. Чараас паатык таһыйа таҕыстыбыт. Хаһыс этээскэ олороҕун? Тохсус этээскэ олоробут. Тохсус этээскэ. Тохсус этээстэн хаты түстүбүт. Таһдьа хартыбытар баа. Онно дьиэбит аттытыгар супермаркет бар, Магнум диэн. Ол онно киирэн олордубут, өр бай онно олордубут, 2 час курдук олордубут. Онтон ПВР арыйбыттар, это пункт временного размещения населения. Аттыбытыгар оскуола бар. Ол онно киирдибит. Ол тухары телеграмма аҕалар О, манна оннук, манна оннук дьон паника. Куорат барыта тура алла. Ынырык элбэх киһи куорат таһыгар барды, чааһынай дьиэлэргэ бардылар. Чааһынай дьиэ сыаната үрдээн хаалла аренда. Биир күн иһэр, биир түүн иһэр. Аҕыйах чаас иһэр ча даже. Онно группаларга уһуйсуу, хахалар группалара уһуйсабыт, онно уһуйсабыт. Хахалар маладьыастар, хорохтор били индрайвердар офистара муспуттар этэ, малоэтажнайга. Хорох Китай городтар үлэһиттэр онно табаарыстарын ол рестораҥҥа муспуттар этэ биир этээстээххэ. Это мин билэрбинэн. Онно элбэх киһи оннук хайаабыт коммуницируйса гыммыт этэ. Вот ол иһин как-то маннык безболезненно прошло. Биһи ол оскуола киириппит. Оскуола биһитин еще размещайдаабыттара, отметкалаабыттара, онно биһи оннук импровизированнай скамейкалартан орон оҥостоммут утуйаабыт. Этэҥҥэ утуйбуппут, бестики, хасарды биэ уже туох кэлбитэ, громкоговоритель. Барыта тэҥҥэ ааста, дьиэҕитигэр киириэххит түнэптэн. Ол иһин дьиэбитигэр киирбиппит, утуйбуппут. Ону диэн авторшок диэн буолбута. То есть после основного маннык өссө биирдэ кыратык буолар. Ону как раз кэргэним утуйа албыта, кини чувствуйдаабатах ол иһин мин аахайбатам. Улахан паника суох этэ. Паника туохха үөскээбитэ, дьону көрөн. Элбэх Туох скотный инстинкт диэн буолар да. Ол оннук курдук баар этэ, а так Сорох видеолары көрдөххө наһаа мунна. Дьоннор били крышаттан ыстаммыттар этэ, хаасер этэ. Конечно, кутталлаах эбит. Онно тревожный чемоданнаах этибит, короче. Бастакы несколько, 3 или 4 дня оннук докуменнарбыт, глаз флисовый таҥас, ытык, постельный маннык чемодан курдукка постоянно тутуһа дьүп. Маны иккистээн буолуоҕа диэн эһэрэппиттэрэ да туох Оо, оннук эрдэттэн эппиттэрэ туох да буолбат диэннэр. Ону биһи уллаҕына бэйэбит ипохондрик буоллахпыт дии. Барытын бэйэбит прокручивайдааммыт, фантазируйдааммыт оннук олордохпут дии. Баар буолуо диэн Баар буолуо диэн. Ону баҕар буолбата. Онно мне, мне кажется, ближайшие несколько лет точно буолбат. Потому что цикличное было. Конечно, научно не доказано то, что оно циклично, но мин оннук итэҕэллээҕим быдан миэхэ успокаивающий. Оттон ити телевизоры передачаны сонуннар истэҥҥин билэҕин буол. Туохтан ити хаҕаламмытый, туох чиллэри, климат туу или туох туу, туох чиллэри? Сейсмоопасный участокка турар разломҥа. Бу буллаҕына Чинчан хайат ынраат бүтүгэр Китай уонна Киргизия границатыгар улахан сир хамсааһына буолбут. Ол последствията манна кэлэр буоллаҕа дии. Долгун волна кэлбит. Ол кэлэн хаайан манна иһит кыратык хамсаабыт. А так, конечно, куорат кыратык куттаммыт этэ, гынан баран маннык улахан разрушение да суох, улахан тохто суох. Конечно, в части оповещения кыратык промахи были населения. Гражданская оборона кини. Ага, а так в целом нормально. То на туох чең буллаҕа дьэ. Кто знает информацию, кто вооружен информацией, тот сильнее буолла. Ол иһин биһи уже билэбит, как надо действовать, что надо делать и какими быть. Ох, ото мин олох точно суох диэбэппин. Мин баанга уотахпын гынан баран цикличнэй оҕус буолан. Бу быйда улахан буолла, бүттэ. Уонна син биир улахан буоллаҕа дии бу. Онно зданиялар тутуллулар. Бу кэнниттэн билигин күүстээх үлэ бара турар. Ханнык дьиэлэр хайдах турбуттарай, хайдах состояниелаахтарай диэн. Ол иһин син биир киһи тохтуур, уоскутунар бэйэтин. Гынан баран син биир туох чем, это подсознательно баар. Уже били аллараа этээстири ылбыт киһи дуу, хайдах дуу инде. Аһаа. Сорохтор били уон биһи тохсус этээскэ олорбут чувствудаатахпыт дии. Ону дьиэбитин көрүппүт визуально тохтоон тохох разрушение хоох олен бэйэбитин ускутуммуппут. Даже маннаар күүстээх буоллаҕына. Ону куһаҕаны кэтэһэр биир куһаҕан буолар. Ону куһаҕаны санаабакка үчүгэйгэ тардыһан онно ол буоларын кэтэһэр таххына киһи утуйбаппа. Оннук кэтэстэххэ то баар буолуон сөп буолар. Хер эрэ хамсаабап. Ол иһин оннук. А так, конечно, туохтан больше киһи паникалар ити. Массовай паникаттан онно группаларта. Группалар диэн ыраахыталлар. Дьон оннук буолбут, маннык буолбут. Ким эрэ оннук хайаабытын, ким эрэ маннык хайаабытын. Табаарыстарбыт холоро ким эрэ соҕотох икки оҕолоох хаалан спокойно таххан дьыаланы баһардаҕа дии. Ким эрэ биэс оҕолоох үһүө буоланнар сатаан кыайбатахтар. Ол иһин киһититтэн тоже зависит. Ким хайдах бэлэмнээҕиттэн, ким хайдах Стрессоустойчивый. Аа, инник ити ситуацияны ылыммытыттан ньэммо. Онон главное төбөр кыратык кып кыратык ити момена хатыы дьахынат и все. Оно постоянно аны сылдьар айкката эбэт буолар. Это бу Валералыын бүгүн кэпсэттибит, маннык олоруммут аһаатыбыт, сүбэ амааллыбыт. Аны бу бу аныгыскы күннэргэ Валера манна Алматыны өссө көрдөрүөҕэ. Аны бу аҕайах сирдэргэ сылдьыахпыт. Аны уже аҕайах выпуск кэнниттэн баар выпусктарга уонна сюжеттарга Валера баар буолуоҕа. Ону дальше өссө көрөн иһин. Бу мананнары бүппэт. Пока бүгүн күммүт маннык маннык үчүгэй казахскай аһылыгынан түмүктээтибит. Онон чэ покаларын уонна дальше аныгыскы сюжеты көрөөрү. Сау бол!